Na-sold na po datong NMAX mga paps, barato ra kaayo akong baligya, 73K ra na pogi na kaayo, naka-accessories na po, dili na logi sila sir ato. You what's up mga paps? Naanapod buyer atong NMAX mga paps. Maodiay ni atong gikuha atong ni adto kog Jensen mga paps. NMAX version 1, 2019 model. Complete papers, rehistrado July pa ma-expire, open deed of sale na pod. Pogi na kaayo sa 73K pormado na. Ug padulong na sila sir diri. Di harami mag-meet up sa crossing traffic light sa 3 de Mayo. Fast forward, gibayaran na ko nila sir. Wala na nila gi-test drive. Kay ilahan naman ning gi-check ganinang buntag og ilang gisaaran na paliton nila karong hapon. O gidemohan lang sa iyang kauban. Ug unsaon paggamit kay nagdalaman si sir og mekaniko. Ug wala na magdugay pa ni Batse na dayon sila sir. Ug salamat kayo mga sir sa smooth na transaction ride. Safe ninyong duha. God bless you.